Regional. Naarestar ti 8 nga individual gapu iti legal a panagsugal. Tiniliw di otoridad de gito iti naisayangkat ang nagsina nga anti-illegal gambling operations iti barangay Catbagen, San Fernando City, La Union ken iti barangay Kamiling, Balawan, La Union. Manipod tinasawa bilang ket upat ti senior citizen nga agtawen ti 50 ket 6, 70 ken 70 ket 3 bayat adigiti upat met ket adda iti legal age. Kaadwan ket awanan ti trabaho, bayat at idaduma ket tricycle driver, construction worker ken mannalon. Dagiti naarestar iti San Fernando City ket naaktuan nga gayayam ti 𝐂𝐃𝐋 na kumpiskar tinusarda a baraha ken bet money nga umabot ti 580 pesos. Dagiti met 5 na ti Luigi Balawan ket naduktanan nga gayayam ti bet game ken nakumpiskar kadakwada ti playing cards ken bet money a 425 pesos. Agpapadang dagitoy anay turong iti police station ken na-issuean iti citation ticket gapu iti kaso nga illegal gambling. Nawayawayan metlaing digitoy kalpasan ang nagbayad da iti naipataw a multa. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G, Tatak IFM.